Hopi cos gratis, exacto. Cu tin cu nan por haci y bo ta wak nan por ta nan no por cumpra un bais, pero por ta nan por cumpra huña of otro cosnan, cierto cosnan cu mi a yega wak cu mi ta zundra mayornan ki den tin biaha. Tin biaha mi ta bira un psicoloog fastioso, pasobra mi ta zundra e mayornan, mi ta bisa si bo tin placa pa bo huñanan largo bunita asina, bo mester tin placa pa bo hinca bo yu den un un sport of algo. E ta complica, hopi complica, pasobra nos ta ser humano, nos ta hopi facil wordo hiba na locual nos ta gusta y nos beneficionan. Semper kere cu nos beneficio ta mas importante, indirectamente. Por ta hende lo wak mi awo y no ta full di acuerdo cu mi tampoco y tin keha, bo ta wak, paso semper tin esey. Semper tin e hecho di cu no, e no mester ta asina, e mester ta di e manera aki, pero pesey cada persona tin su pensamento y su forma. Anto, ya, e importante ta cu si na cas bo ta feliz, sigui asina. Si bo no ta feliz, awel bo tin cu haci un cambio, toch?